Nyob zoo nej cov phooj ywg na, txhua leej txhua tus nyob rau saum fuab saum cua na. Xws li nej paub ntawd tos ntev kawg li lawm, Paj Kub nws tsis los tso cov video rau saum nws tshooj vim yog nws tshooj tuag na, Paj Kub ces tuag lawm na. Tam sim no ces Paj Kub tab tom yuav tawm yuav ciaj lawm los lawm os. Ces Paj Kub yuav tsim ib tshooj YouTube hu ua Me Nkauj Ntxawm Channel no na. Xws li tam sim no ces kuv tso tus link ntawd rau hauv daim video ntawm no na, ces nej cia li nkag kiag qhov no xwb ces nej yeej pom Me Nkauj Ntxawm Channel ntawd ces nws tshooj yeej tshwm los lawm na, ces nej mus txhawb nqa nws thiab na. Ces tam no ces kuv Tub Hwb Lauj thiab wb kuj yog nus muag thiab. Tam sim no ces Paj Kub kuj nws tab tom los yuav los tsim ib co movie rau nej tau saib no na. Tam sim no ces nws kuj tau lub xov tooj tshiab lawm, xws li lub xov tooj qub piam lawm ces cov video thiab cov YouTube piam tag lawm ces tam sim no yuav tsim ib tshooj tshiab thiab lub xov tooj tshiab lawm. Ces sawv daws los mus txhawb nqa thiab na, seb nej puas tseem nco tau Paj Kub tam sim no txawv kawg li lawm thiab. Tam sim txawv dua thaum ntsis yog tej zaum xyoo dhau los thiab. Ces hnub no ces wb tuaj dob teb na, ces wb tham txog Paj Kub thaij cov movie tom ntej no mas yuav thaij cov tias kuv niam yog poj laib los thiab me ntxhais yog poj laib li cas ntawd na, thiab yuav thaij txog cov nkauj tu siab ntau ntau tsav thiab txog Hmoob lub neej uas ib txhia tsis sib hlub, sib cav sib ceg, sib ntxub thiab uas tej ntxhais tsis txim txiaj ntawd na, tej tub tsis txim txiaj ntawd ces wb thaij cov no thiab thaij cov niam cov txiv tsis txim txiaj tej lub siab nkhaus tej thiab, ces wb los thaij txhua txhua tsav thiab. Kom nej thov caum los yog no tej thiab na. Paub tias peb cov Hmoob tseem paub ub tseem tsawg, cov paub mas ntshai Yiv xwb, yog vim tias wb ua teeb meem rau Yiv mas Yiv paub tiam sis cov Hmoob tsis tau paub tiam sis hnub no ces yog hnub uas wb yuav tshwm lawm na. Paj Kub hais kom lawv txhawb nqa koj seb, tsis hais ces ncaws ntag, yog tsis pab ces ncaws ntag. Pab txhawb nqa kuv thiab, thaum twg kuv ua tsis zoo ces nej mam sau ntawv tuaj, yog hais tias kuv ua zoo ces txhawb nqa kuv thiab na. Li ntawd na, ces hnub no ces yuav tsaus ntuj thiab ces wb ua teb no xwb ces ib pliag yuav mus tsev thiab ces peb sib ntsib no xwb ces thov pab subscribe Me Nkauj Ntxawm Channel thiab. Hais Paj Kub ntau thiab ces tsis tshua swm nws lub npe thiab, tiam sis tam sim no Me Nkauj Ntxawm no mas lub npe tiag thiab, kuv Tub Hwb Lauj ces lub npe tiag na. Kuv lub npe ces hu Nkauj Ntxawm na, nej tsis paub. Ho Paj Kub thiab Dab Hem Hmoob cov no mas yog cov npe uas tis txawv xwb na. Li no sawv daws txhawb nqa wb thiab, muaj dab tsi los peb mam sib sab laj mam li tham qhia rau nej na. Peb tseem thaij lawm yav tom ntej seb zoo li cas, thaij tau zoo phem los txhawb nqa wb na. Li no xwb os. Tub tub tub.